Bang, kenapa awan kalau mendung warnanya jadi gelap? Pertanyaan bagus nih. Yuk kita bahas. Sebelumnya kita sudah tahu bahwa awan terbentuk dari uap air yang menyatu. Awan sendiri bisa berwarna putih karena partikel-partikelnya menyebarkan cahaya dengan sama rata. Pertanyaannya, kenapa awan hujan justru berwarna abu-abu atau berwarna gelap? Hal ini disebabkan oleh padatnya atau banyaknya butiran air di dalam awan tersebut. Semakin tebal butiran air dalam suatu awan, maka semakin banyak pula cahaya yang disebarkan dalam setiap butiran air tersebut. Akibatnya, semakin sedikit juga intensitas cahaya yang dapat menembus awan itu. Inilah yang menyebabkan bagian bawah awan hujan akan berwarna abu-abu bahkan gelap. Semakin gelap suatu awan, maka hujannya akan semakin lebat.